Mālō e lako ʻa e fia ʻa e fonua, Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale Haʻa Moheofo. Mālō e laumālie ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e kakai e fonua ʻoku mou meʻa mai ki he fakamafola angatonu ʻo e pongipongi ni. Pea mei he falelotu Senituli ʻo e Lotu, pea mei lotu Nukuʻalofa, ko e ʻamanaki fakahoko ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e ʻaho 4 eni ʻo Mē ʻo e 2025, tau fakahoko ai ʻa e fakamafola angatonu ʻo e pongipongi ni. Ko e ouau lotu ko ia ʻo e pongipongi ni, ko hono fakahoko foki ʻa e ouau malanga faka-Mē ʻo e falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻo Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou ki he 2025. Ko e kaveinga ko ia ʻo e māhina ni, fakalotofoʻou ʻo e fāmili ke fakaʻamanaki pea mo fakatoʻotoʻa. Ko e tangataʻeiki malanga, Faifekau Tēvita Fakataha Toʻa. Ko e faifekau pule ia ʻo e vāhenga ʻo Kolomotuʻa pea mo e vahe Kolo. Pongipongi ni, ʻoku hā e konga tohi ko ia ʻo e pongipongi ni, Saame vahe 30 veesi ʻuluaki: Te u fakahīkihikiʻi koe ʻEiki, he kuo ke fusi hake au, pea naʻe ʻikai te ke tuku hoku ngaahi fili ke luki ʻiate au. Ko e polokalama ko ia mo e hokohoko ʻo e ouau malanga pongipongi ni, ʻe hū mai e ʻEiki, fakahoko ia ʻe he fānau lautohi faka-Sāpate, falelotu Senituli, kae ʻumaʻā e siasi ko ia Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. Pea ʻe tataki ia ʻe he faihiva, ʻe Liumei Tupou-Tolu. Ko e hui ʻo e lotu, fakahoko pē ia ʻe he faifekau malanga pongipongi ni, ʻe Faifekau Tēvita Fakataha Toʻa. Ko e himi ʻuluaki, himi 377, ʻe lau atu ia ʻe kinautolu. Ka ko e ongo kiʻi taʻahine pilinisesi, ʻe Fuifuilupe Loto Palasi, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, kae ʻumaʻā foki e Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. ʻE fakahoko e lau ko ia himi ʻuluaki. Lotu tau maʻu, fakahoko ʻe he kalasi nima, Lotu Fakasāpate Kolomotuʻa. Tevita Toʻa Junior, kae ʻumaʻā Sione Tukia mo Tuʻapuaka, ʻo Siosifa Toli, Sioli Tonga, kae ʻumaʻā Tevunga Kata. Lotu ʻa e ʻEiki, fakahoko he lotu Fakasāpate, kae ʻumaʻā foki e siasi. Pea toki fakahoko atu ai e Maʻafu Palu. Saame mo e fakafetaʻi, ko e fakahoko ia e kalasi ono, e lotu Fakasāpate Kolomotuʻa. Veesi ʻuluaki, fakahoko atu ia ʻa Fange Tuʻitavake, ko e veesi 5 ki he 7, ʻUinaki Havea, veesi 9 ki he 11, Erika Tupou. Hoko leva ki he hiva fakafetaʻi, pea mo e lēsoni, ʻe lau atu ʻe kinautolu, e lotu Fakasāpate, kinautolu ʻi Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā Kolofoʻou. Fakavahaʻa lēsoni, pea mo e ʻanitema, Let Your Light Shine. Lēsoni ua, ʻe fakahoko atu ia ʻe Primera Latailakepa, Penaise Loloa, kae ʻumaʻā Kalalaine Lutuʻila, Kelepeni Poni. Pea mo e hokohoko atu e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ʻa e fakamafola pongipongi ni. Ka tau kau fakataha ʻi he lotu. Pea mei he falelotu Senituli ʻo e Lotu, mei loto Nukuʻalofa. Hiva Saame kia Sihova ʻEne kau lotu. Fakamālōʻia hono ongoongo toputapu. He ko e kemo ʻa e fuoloa ʻo ʻene tuputāmaki, ka ko ʻene ʻofa ʻoku lau moʻui. Mou ōmi ke tau lotu mo fakafetaʻi, ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakaava homau ngaahi loto ki hoʻo totonu, kae lava ke mau sio ʻo ʻiloʻi koe ʻi ho lāngilangi mo hoʻo ʻofa. Ke tāpuaki mai ke mau fakamamaʻu maʻu ai pē ki he ʻAfiona, lolotonga ʻemau ngaahi puputuʻu pea mo e ilifia. Fakatauange ke mau lava ʻo sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he huelo hoʻo fakamoʻui totonu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻe ouau malanga he pongipongi ni, ko hono 377 e himi, mou meʻa hake ke tau hiva. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, haleluia. Kuo toetuʻu moʻoni, haleluia. Hiva kau tangata ē, haleluia. Pā mavava fua pē, haleluia. Sila, haleluia. Kuo hā e matapā, haleluia. Kuo fakaava ia, haleluia. Veesi fakaʻosi. Mate kuo faʻa ho huhu, haleluia. Kuo faʻa pē ʻe Sīsū, haleluia. Lava ʻene tau lelei, haleluia. ʻOku haʻu ʻi Hētesi, haleluia. Ke tau fai e lotu tau maʻu. ʻO ka tafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole, he kuo tau angatuʻu kiate ia, pea kuo ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, peá u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamāuʻi ho tamaioʻeiki ko kita, he ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ueʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ʻi he anga vaivai, mo e anga malū, mo e loto fakatomala, mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻo ʻEne ʻAfio. Ko ia, ʻoku ou akonaki kiate kimoutolu kuo fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto, mo e anga vaivai, pea mo angimui kiate au. ʻE Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa, kuo mau ʻalu noa pē ʻo afe mei ho ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. Kuo lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻa homau loto. Kuo mau maumauʻi ʻa hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e kau angahala ʻoku hāʻusia. Ke fakamolemole ʻa kimautolu ʻoku vetene mo e ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake ʻa kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa, koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio, ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, ke ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi angahala. Pea ʻoku mau kole, ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau feangai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hōhōʻia ai ho finangalo. Pea ke maʻa mo lelei ʻo ha toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai pea mau hokosi ʻa e fiefiaʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sihova, ke ke tō homau loungutu. ʻE ʻOtua, ke ke fakavave ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Kolōlia ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. Ko e lotu tāumaʻu ne fakahoko atu ʻe Tēvita Toʻa, Sione Tuʻakiomotuʻapuaka, Siosefa Toli, Sioli Tonga, mo Tevunga Kata. Ko e lotu ʻa e ʻEiki ne hiva atu ai ʻa Maʻafu Palu. Ko e Saame fakafetaʻi te tau lau ki he kātoanga fakameʻa ʻo e pongipongi ni. Ko e 30 ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Tēvita. Kātaki, ka tau lau pē ʻi hono founga angamaheni. Te u fakahīkihikiʻi koe Sihova, he kuo ke hamusi hake au, pea naʻe ʻikai te ke tuku hoku ngaahi fili ke luki ʻiate au. ʻEiki, kuo ke fakahāʻele hake hoku laumālie mei Hētesi, meiate kinautolu ʻoku hifo ki he luo, kuo ke ui mai ʻeku moʻui. He ko e kemo ʻa e fuoloa ʻo ʻene tuputāmaki, ka ko ʻene ʻofa ʻoku lau moʻui. ʻE haʻu e efiafi nai ʻa tangi ke tau mohe, ka pongipongi leva ko e mavava ai. ʻI hoʻo ʻofa ʻe Sihova, naʻa ke ngaohi hoku moʻunga ke kaukaua, naʻa ke fufū ho fofonga, naʻa ku puputuʻu leva. Ko e hā ha koloa ʻe maʻu mei hoku toto, mei haʻaku ʻalu hifo ki he luo? ʻE ʻatu ʻe he efu ha fakafetaʻi, te ne fakahā koā hoʻo fai moʻoni? Kuo ke liliu ʻeku tangi laulau ko e meʻa ke u meʻe ai. Kuo ke vete hoku tauangaʻa ʻo noʻo ʻaki ʻa e fiefia lahi. Koeʻuhi ke hiva ki he ʻAfiona ʻe hoku langilangi, ʻo ʻoua ʻe tūkua. ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, te u fakafetaʻi kiate koe ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi Ngāue ʻa ʻene kau ʻAposetolo, 9 ʻo e vahe, ʻa ia te mau kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 20. Ngāue vahe 9, veesi ʻuluaki ki he 20, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka ko Saula, naʻa ne kei hō ʻaki ʻa e fakamanamana mo e lau fakapō ki he kau ako ʻa e ʻEiki, ʻo ne ʻalu ki he taulaʻeiki lahi. ʻO ne kole ke fai ha ngaahi tohi ki Tāmasikusi ki he ngaahi falelotu, ke fakangofua ʻene haʻi mo taki ki Selusalema ʻa kinautolu te ne ʻilo ai ʻoku ʻi he ʻalunga ko ē ʻa tangata mo fafine. Pea ʻi heʻene fai ʻene fononga ʻo fakaofiofi ki Tāmasikusi, fakafokifā naʻe malama takatakai kiate ia ha maama mei he langi. Pea tō ia ki he kelekele, ʻo ne fanongo ki ha leʻo ʻo pehē mai, ʻE Saula, ʻe Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ko hai koe? Pea meʻa mai ʻe ia, Ko au ko Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu ā ʻo hū ki kolo, pea ʻe fakahā kiate koe haʻo meʻa ke fai. Pea tutuʻa e kau tangata naʻe fononga mo ia, ʻoku nau mouʻulongoa, he naʻa nau fanongo pē ki he leʻo, ka naʻe ʻikai te nau sio ki ha taha. Pea naʻe tuʻu hake ʻa Saula, ʻo ne fakaava hono mata, tā ʻoku ʻikai te ne ʻilo ha meʻa. Pea naʻa nau takinimaʻi ia ʻo hūfaki ki Tāmasikusi. Pea naʻe ʻikai te ne kai pe inu. Pea naʻa ne nofo ai ʻo ʻaho tolu ʻo kui pē, pea naʻe ʻikai te ne kai pe inu. Pea naʻe nofo ʻi Tāmasikusi ha ako, naʻe hingoa ko ʻAnanaia. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki kiate ia ʻi ha vīsone, ʻE ʻAnanaia, pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ko au eni. He ko eni ʻoku ne lotoa fai ʻene hū, pea kuo ne mamata ki ha tangata ʻoku hingoa ko ʻAnanaia, ʻoku ne hū atu ʻo hilifaki hono nima kiate ia, koeʻuhi ke ne toe ʻā. Pea tali ʻe ʻAnanaia, ʻEiki, kuo u fanongo mei he tokolahi ki he tangata ni, ʻene fuʻu ngaohikoviʻi ho kakai tapu ʻi Selusalema. Pea ne pehē, kuo ne maʻu tuʻutuʻuni mei he houʻeiki taulaʻeiki ke ne haʻi e kakai kotoa pē ʻoku tāpafua ki ho huafa. Pea folofola ʻa e ʻEiki kiate ia, ʻAlu pē, he ko e ipu mātuʻaki fili eni ʻaʻaku, ke hapai hoku hingoa ki he ʻao ʻo e Senitaile, mo e ngaahi tuʻi, mo haʻa ʻIsileli foki. Ko au te u fakahā kiate ia ʻa e ngaahi fuʻu mamahi ʻe tō kiate ia, koeʻuhi ko hoku hingoa. Pea naʻe ʻalu atu ʻa ʻAnanaia ʻo hū ki he fale, ʻo ne hilifaki hono nima kiate ia, ʻo ne pehē, ʻAlā Saula, ko e ʻEiki, ʻio, ʻa Sīsū naʻe hā kiate koe ʻi he hala, kuo ne fekau mai au koeʻuhi ke ke toe ʻā, mo ke fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe ngangana leva mei hono ngaahi mata ha ngaahi meʻa, hangē eni ʻo e ika, ʻo ne ʻā, pea ne tuʻu hake ʻo papitaiso. Pea hili ʻene fai ʻene kai, naʻa ne mālohi, pea naʻa ne nofo mo e kau ako ʻi Tāmasikusi ʻi he ngaahi ʻaho ʻe niʻihi. Pea ne hanga leva ʻo malanga ʻaki ʻa Sīsū ʻi he ngaahi falelotu, ʻo pehē, Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua eni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hoko atu eni ki he hiva fakavahaʻa lēsoni. ʻA ia ko e hiva fakavahaʻa lēsoni ʻoku tataki ia ʻe Kolomotuʻa, he lautohi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Pea ko e lautohi ʻoku fakataha pē ʻa Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. ʻOku maʻimoa ʻa e taʻahine Pilinisesi Mataʻaho Tukuʻaho ʻi he lautohi ʻa Kolofoʻou. Pea maʻimoa leva ʻa Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana ʻi Tukuʻaho, pea mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho ʻi he lautohi ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e taimi ni, ko e teuteu eni ki he hiva fakavahaʻa lēsoni. Pea ko Ko e lava ia ʻa e hiva fakavahaʻa lēsoni, pea ko e faihiva naʻa ne tataki e hiva ko Liumeitupou Tolu. Ko e ʻofefine pē ia ʻo e faifekau ʻi Kanitolu mei Kolomotuʻa. Ko ia, ko e hoko atu eni ʻa e lēsoni ua. Tō ia mei he tohi ko ena Fakahā. ʻA e meʻa Fakahā kia Sione mei he Taʻehāmai, 5 e vahe, te mau kamata lau atu ia mei he 11 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 14. Fakahā vahe 5, veesi 11 ki he 14. ʻOku pehē ʻa hono tohi. Pea u vakai, pea tā naʻe ongo mai ha leʻo ʻo ha kau ʻāngelo tokolahi. Naʻe takatakai ki he taloni ʻa e ngaahi meʻa moʻui mo e mātuʻa. Pea ko honau lau, ko e mano lauimano, mo e afe lauiafe. Pea nau lea leʻo lahi ʻo pehē, ʻOku taau pē ʻa e Lami ne mate tāmateʻi, ke lau kiate ia ʻa ʻa e mafai, mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e kolōlia, mo e fakafetaʻi. Pea ʻilonga ha meʻa moʻui naʻe ʻi he langi, mo māmani, mo lolofonua, mo tahi, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, naʻa ku fanongo kiate kinautolu ʻoku nau pehē: Ko ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mo e Lami, ke ʻonaua ʻa e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa, mo e kolōlia mo e aoniu, ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea ko e meʻa moʻui ʻe fā naʻa nau pehē, ʻĒmeni. Pea ko e kau mātuʻa ne nau mape ki lalo ʻo hū, ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi leva eni Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e tohi ʻa Sione, vahe 21, veesi 1 ki he 19. Mou meʻa mai pē ki ai. Ko e Kosipeli pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe hiki tohi ʻe Sione, 21 e vahe, te mau kamata lau atu mei hono veesi ʻuluaki ʻo tuku ki hono 19 e veesi. Sione vahe 21, veesi 1 ki he 19. Hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻa ne toe fakahā ia ki he kau ako ʻi he tahi ʻo Taipilio, pea ko eni ʻa e anga ʻo ʻene fai. Naʻe ʻi ai fakataha ʻa Saimone Pita, mo Tōmasi, ʻa ia ʻoku ui ko Titimasi, mo Nataniela, ʻa e tama mei Kena ʻi Kāleli, mo e ongo foha ʻo Sēpeti, pea mo ha toko ua kehe ʻo ʻene kau ako. Naʻe lea kiate kinautolu ʻa Saimone Pita, Te u ʻalu au ʻo toutai. Pea nau pehē kiate ia, Te tau ō foki mo koe. Pea nau ʻalu atu ʻo heka vaka. Pea ko e pō ko ia, naʻe ʻikai te nau momoʻi maʻu ha meʻa. Pea ʻi heʻene hengihengi hake, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he matātahi, ka naʻe ʻikai ʻaupito ʻilo ʻe he kau ako ko Sīsū ia. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Pea tali ʻe ia kiate kinautolu, ʻOku ʻikai. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAʻau e kupenga ki he mataʻu ʻo e vaka pea te mou ola. Pea nau ʻaʻau ai. Pea ʻikai ai ke nau matoho eni, koeʻuhi ko e lahi ʻo e ika. Ko ia, naʻe pehē kia Pita ʻe he foha ko ē naʻe ʻofa ʻa Sīsū, Ko e ʻEiki pē. Pea ko Saimone, ʻa Maka foki, ʻi heʻene fanongo leva ko e ʻEiki ia, naʻa ne nonoʻo hono kofu, he naʻe vala pē, ʻo ne hopo ki tahi. Ka ka ʻomi ʻa e kau ako kehe ʻi he kiʻi vaka, he naʻe ʻikai te nau loko mamaʻo mo ʻuta, feʻunga nai mo ha kiupite ʻe 200, ʻo nau taulani mai ʻa e kupenga mo e ika. Pea ʻi heʻenau hifo ai ki ʻuta, naʻa nau vakai ki ha afi malala ʻoku tuʻu ai, mo ha mataʻi ika kuo fakaheka ki ai mo ha foʻi mā. Pea meʻa ʻe Sīsū kiate kinautolu, Mou ʻomi ha niʻihi mei hoʻomou ika kuo mou toki maʻu ni. Pea heka ki vaka ʻa Saimone Pita ʻo ne toho ʻa e kupenga ki ʻuta, kuo fonu ʻi he ngaahi ika lalahi, ko hono lau ko e ika ʻe 153, pea neongo hono lahi ka naʻe ʻikai mahae kupenga. Pea meʻa ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou ō mai ʻo fai hoʻomou pelekifasi. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻi he kau ako ʻe fakatoʻotoʻa ke huhū ange kiate ia ʻo pehē, Ko hai tū koe? He naʻa nau ʻilo ko e ʻEiki ia. Pea meʻa mai ʻa Sīsū, ʻo ne toʻo ʻa e foʻi mā, ʻo ne ʻange kiate kinautolu, pea pehē foki mo e mataʻi ika. Ko hano totolu nai eni ʻo ʻene hā ʻa Sīsū ki he kau ako, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea kuo fai leva ʻenau pelekifasi, pea meʻa ʻa Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au ʻo lahi ʻi hanautolu ni? Pea ne pehē ki ai, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Fafanga siʻeku fanga sipi lami. Pea ne toe meʻa ki ai ko hono tuʻo ua, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea pehē ki ai, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne pehē ki ai, Tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ne meʻa kiate ia ko hono tuʻo tolu, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa moʻoni kiate au? Pea mamahi ʻa Pita ʻi he tuʻo tolu ʻene pehē mai, ʻOku ke ʻofa kiate au? Pea naʻe pehē ange, ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, Ke fafanga siʻeku fanga sipi. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻi ho talavou naʻa ke ʻai ʻe koe hono ʻō, pea te ke ʻeveʻeva ki ha potu pē te ke loto ki ai. Ka ʻo ke motuʻa, te ke mafao atu ho ongo nima, kae nounou koe ʻe ha taha kehe, pea telefua koe ki ha potu ʻoku ʻikai te ke loto ki ai. Naʻa ne lea pehē, ko ʻene fakatātā atu ʻa e anga ʻo e mateʻanga, ke ne fakaongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Pea hili ʻene lea ko ia, naʻa ne folofola kiate ia, Muimui mai kiate au. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni ki he pongipongi ni. ʻĒmeni. Ko e lava ia ʻa e ngaahi lēsoni ki he pongipongi ni. Pea ko e tala tuʻutuʻuni ʻa e pule lautohi ʻa Kolomotuʻa. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu, kae fakahoko atu ʻetau ngaahi fanongonongo fakasiasi. ʻUluaki, ko e kātoanga fakamē ko eni ʻa e lautohi faka-Sāpate ʻa e efiafi, ʻe fakahoko ia ʻi he taimi hoko totonu ʻa e 2. Ko ia ʻoku fai atu ʻa e kole ki he siasi, ke mou meʻa mai ki he kātoanga fakamē ʻetau fānau. Hili eni, kole atu ki he punake ke hua mai ha himi, kae fakahoko ʻetau lī meʻaʻofa. Mālō. Ko ia ko e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻoatu ʻa e fakamafola ko eni hangatonu ʻo tatau pē mei he Letiō FM 87.5, pea mo e peesi Facebook Broadcom Broadcasting FM 87.5. Naʻe fakahoko atu foki ʻa e folofola himi ʻuluaki ʻa e lautohi ni. Ko e fakahoko atu eni mei he falelotu fakamanatu senituli lotu mei Saione, ka ko e falelotu fakatuʻi. Ko e himi ʻuluaki naʻe meʻa ai ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ʻi he veesi ʻuluaki pea mo e veesi 3. Pea meʻa leva ai pea mo e veesi fakaʻosi ʻa Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. ʻI he fakamafola atu ko eni mei he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, ʻoku meʻa heni ʻa Tupoutoʻa Pilinisi Kalauni, pehē ki he Pilinisesi Kalauni, pea pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku meʻa foki heni pea mo ʻOfeina Tukuʻaho. ʻOku maʻimoa ʻa e kau Fale ʻAlo ka ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi mei ʻi he lautohi faka-Sāpate ʻa Kolomotuʻa, pea pehē foki pē pea mo Kolofoʻou. Ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho ʻoku maʻimoa ia he lautohi faka-Sāpate ʻa Kolofoʻou. Pea maʻimoa leva ʻa Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho ʻi he lautohi faka-Sāpate ʻa Kolomotuʻa. Ko ia fakafetaʻi ki he ʻEiki, nau meʻa kātoa heni ʻa e houʻeiki ka ko e houʻeiki ko Falelahi. Ko e tāpuaki eni ʻo e meʻaʻofa naʻe lī. Mau lotu ki he ʻAfiona ke tāpuekina mai e ʻofa kuo foaki ʻo siasi ke tokoni ki he ngāue siʻemau fānau. Tuku ke hoko e ngāue ʻoku mau fai ke ne fakalotolahiʻi ʻaki kimautolu ke mau maʻu ivi, ke sio ʻaki ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e hoko atu eni ki he himi hono ua, ʻa ia ʻoku fakafatongia ʻaki ʻa e kalasi 1 mo e kalasi 2 ʻa Kolomotuʻa. Hono ua e folofola himi, te tau toe hiva ai, 486 e folofola himi, 486, kātaki mo meʻa ke tau hiva. Ko Sione ne sea kakai ne mapeʻe ʻi he ʻao ʻo e Lami mo hiva pehē: ʻOku taau mo e Lami ne mate tāmateʻi, ke ne maʻu ʻa e kolōlia ʻi pē. ʻĒmeni. Veesi hono tolu. ʻĀngelo tokolahi naʻe kau ʻi he hiva, ko e hiva foʻou he faʻahinga ko ia: ʻOku taau mo e Lami ke ne maʻu ʻa e kolōlia ʻi pē. ʻĒmeni. Veesi nima. Ka ko hai te ne lava ke fakamatala ʻa e ngaahi faʻahinga naʻe hiki mavava? ʻOku taau mo e Lami ne mate tāmateʻi ke ne maʻu ʻa e kolōlia ʻi pē. ʻĒmeni. Veesi fitu. Neʻineʻi ʻenau hiva mo kalakalanga, kuo taunu ke monū ʻa e tongiki mala. Meʻa moʻui ʻe fā naʻa nau tali ʻĒmeni ki he hiva naʻe fai he fuʻu ʻunivēsi. ʻOku taau mo e Lami ne mate tāmateʻi ke ne maʻu ʻa e kolōlia ʻi pē. ʻĒmeni. ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kia Lawrence Mafile ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻumaʻā e Saione ʻo e ʻuluaki senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu kia Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, Pilinisesi Sinahikakala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, Pilinisesi ʻofeina Fakafanua, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki kotoa pē ʻo Saione. Tapu ki he kau fakafofonga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he maʻuʻanga kelesi ʻo e pongipongi ni. Kau minisitā mālōlō, Welcome words for the Honorable Justice Randerson, Honorable Justice Harrison, and Honorable Lord Justice Malcolm Bishop. Welcome to the service this morning. Fiefia ke talitali lelei pea mo e recruit ʻa e kau polisi, ʻoku nau kau fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi ʻo e pongipongi ni. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule vahefonua, mo haʻa faifekau. Kau sētuata, kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa. Fakatapu atu kātoa ki Kalofiama Tupou Ono, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu foki ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻo Saione. Fai ʻa e fakatapu mavahe heni ki he ongo Pilinisesi, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, mo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, mo e kau tokoni kotoa pē ki he malanga ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole ke tala mo kāpui e fakatapu ni ʻo fai ki tuʻa atu, kae ʻatā mo ke fai haʻatau poupou fakalotolahi mei he ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni. Fiefia ke u fakamālō atu ki he faihiva mo e kau hiva ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻo Saione. He hiva mālie mo fakalotolahi ko ia naʻa mou fai. Pea ʻoku tau fakatauange ke pehē ai pē ʻa e malama atu ʻo homou ngaahi maama ki he kakai kotoa pē. Mālō e hiva, mālō hono fai. Ko e veesi ʻoku māfana hoku loto ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kātoanga faka-Mē ʻo e taʻu 2025, ʻoku toʻo pē ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione. Ko e konga kimuʻa ʻo e veesi hono 7 ʻoku pehē: Ko ia naʻe pehē kia Pita ʻe he ako ko ia naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, ko e ʻEiki pē. Kaveinga: Fakaloto foʻou ʻo e fāmili ke sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki. For the sake of non-Tongan speakers, my text is from the Gospel according to Saint John, chapter 21, verse 7, which says, "The disciple whom Jesus loved said to Peter, 'It is the Lord.'" My theme says, "Soul renewal of family is to see and know the Lord," or to realize and identify the Lord. Or, on the other hand, to understand and recognize the Lord. My sermon will be focused on our duty is to teach us to be familiar or to understand the situation and time to say, "It is the Lord." We have to see and recognize Lord in those who gives or loves other. And we have to see and recognize Lord in people who are in needs. Because they are all sheep that the Lord needed for us to feed. May God bless you all. Ko e fehuʻi ke tau kamata ʻaki ʻa e hōmalanga ko eni, kuo ke sio nai ʻo ʻilo ʻa e ʻEiki? Kuo faifai ange ha ʻaho ʻi hoʻo fononga, kuo ke lava ke ke sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki? Ko e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku kehekehe pē ʻa e founga pea mo e tūkunga ʻo e sio ke ʻiloʻi ʻa e ʻEiki. Tohi Ngāue naʻe lau he fānau, ko Saula. Hala ki Tāmasikusi, ko e hao e talanoa naʻe fononga mai ʻa Saula ke fai e ngāue ko ia ʻa e sōtia Loma. Kae fokifā pē ʻene fononga, kuo malama mai ha fuʻu maama mei he langi. Moʻoni naʻe puna he ʻosi, pea naʻe tō ʻa Saula ki he kelekele. Fanongo ki he leʻo naʻe ongo mai, Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? ʻOku ou tui ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Paula, ko e lea foki ʻa e taki ʻo e kongataʻu, ko hai koe? Tali mai he ʻEiki, ko au Sīsū. Ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. Tuʻu pea hū ki he kolo. Pea fakahā kiate koe haʻo meʻa ke fai. Kuo mole ʻa e loto lahi ʻo Saula. Kuo ʻikai ke ne toe lava ʻo sio ki ha meʻa mei he malama mai ʻa e maama. Naʻe sio ʻo ʻiloʻi ʻe Paula ʻa e ʻEiki ʻi hono taaʻi ʻaki ia ʻa e maama mei he langi. Talanoa e tohi Fakahā, meʻa fakaofo kia Sione. Tuʻu ʻa Sione ʻo ne vakai, tā ʻoku ʻi ai e fuʻu leʻo e fuʻu kau ʻāngelo tokolahi. ʻOku nau nofo takatakai ki he taloni, pea ko hono lau, lauiafe, lauimano. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai, ʻoku taau mo e Lami ne mate tāmateʻi, ke lau ki ai ʻa e mafai, poto, fakaʻapaʻapa, kolōlia mo e fakafetaʻi. Kae hiva mai e ngaahi meʻa moʻui, ko ia ʻoku ʻi he taloni pea mo e Lami, ke ʻonaua ʻa e fakafetaʻi, kolōlia, ʻo lauikuonga pea taʻengata. Kae tali atu ʻa e ngaahi meʻa moʻui, ʻĒmeni. ʻOfa ke pehē, ʻĒmeni. Naʻe sio ʻa e ʻaposetolo ki he ʻEiki ʻoku ne ʻi he taloni, mo e ngaahi ngeia mo e mafai, mo e langilangi ʻoku ne maʻu. ʻI hotau kosipeli, lolotonga e puputuʻu ʻa e fuʻu kau ako. Ko e hā tuʻo fā eni ʻa Sīsū. ʻUluaki ʻene hā, hā kia Mele. Ua ʻene hā, hā ki he kau ākonga, ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi. Tolu ʻene hā, hā ʻoku ʻi ai ʻa Tōmasi. Uike kuo ʻosi ia. Ko e uike ni, hā ki he toko fitu ko eni naʻa nau ō nautolu ʻo fai ʻenau toutai. Kehekehe pē e ngaahi founga ʻo e sio. Ko e sio ko ia ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki naʻe faingataʻa kiate kinautolu. He ko e ʻuhinga hono faingataʻa, he naʻe ʻikai ke nau lava ʻo ʻiloʻi ʻa e moʻoni ʻo e kalusefai pea mo e toetuʻu. Naʻe ʻoleva pē, ka naʻe ʻoleva kuo nau toki ongoʻi ʻa e ʻikai ke nau kei malava hono toho mai ʻa e ika. Pea nau toki ʻiloʻi leva, lea ange leva ʻa e tokotaha naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē. Taimi ia ʻo e puputuʻu. Manavahē e kau ākonga. Ngalo ʻiate kinautolu naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova, te ne ʻiate kinautolu, ʻiate kitautolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fehuʻi ko ē kiate kitautolu. Kuo ke tui moʻoni ki ai? Kapau ʻoku ke tali ʻio, tuʻo fiha nai? Tuʻo fiha nai haʻo sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki? ʻOku tau sio he ʻaho kotoa pē pe ko fē ha kiʻi taimi ʻoku ke nofo hifo ai ʻo fakakaukauʻi kuo ke sio ki he ʻEiki. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau pē, ko e ʻEiki ʻoku nofo ia mei he feituʻu kehe. Koeʻuhi, ke ʻoua ʻe ofi mai kiate kitautolu, kae fai ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau loto ki ai. Lahi pē ngaahi ʻaho ia, tau fai pē tautolu e ngaahi meʻa lahi. Kae ngalo ʻiate kitautolu, ke tau sio, ke ʻilo ʻa e ʻEiki. Taimi lahi ʻoku tau hanga pē fakamamaʻo pē, ka tau ʻuluaki luelue atu pē. Ko e taimi ko ē ʻoku te nofo fakataha ai mo e kau toka vaivai, ko e taimi ia ʻoku te ʻilo ai ʻoku ʻikai ke nau toe mavahe kinautolu ʻenau ofi ki he ʻEiki. Ko e sio ʻo ʻiloʻi ʻEiki, ʻoku ʻiate kinautolu ʻoku tokoniʻi ai ha taha. Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, fakatatau ki hotau folofola? Lolotonga ko ia ʻenau ʻiloʻi ʻa Sīsū, ʻo nau haka hake kinautolu, hoko mai ʻa Sīsū ia ʻo ngaohi ʻenau breakfast. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku ne kau mai ki he kiʻi ngāue faingofua maʻa e kakai ko ia ʻoku ne ʻofa ai. Lahi e ngaahi ngāue faingofua hotau ngaahi ʻapi, faingofua ʻi hotau fonua. Ka ʻoku ʻikai pē ke tau lava ʻo sio, ʻiloʻi ai ʻa hotau ʻEiki, ʻa ʻene ʻofa mai ki he kakai, ki hono kakai. Pea naʻa mo ha kiʻi ipu vai momoko ʻoku ke ʻange ki ha taha. Pea naʻa mo ha kiʻi tokoni ʻoku ke tokoni ʻaki ki ha taha. Pea naʻa mo ha kiʻi ʻaʻahi ki falemahaki, pe ko ha kau mahaki. Ngaahi meʻa kātoa ko ia, ʻoku ne fakahaaʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ʻEiki. Ko e sio ko ia ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ki he kakai ʻoku nau fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻa e tokoni. Fakaʻosi ʻaki ai pē ʻe Sīsū, ko hoʻo fai kiate ia ʻoku siʻi ʻiate au, ko hoʻo fai ia kiate au. Fakatokangaʻi ange ʻene talanoa ki he ʻaho fakamaau, ʻa e ʻeke ange ko ē he tokotaha naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa. Naʻa mau sio ʻanefē ki haʻo fiekaia. Naʻa mau fakatokangaʻi fakakū haʻo fieinua, pe puke, pe nofo pilīsone. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ʻetau sio pē ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻi he tokoni ʻo ha taha. Ka ko ʻetau sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ʻa e tokoni. Talanoa mālie ia, faʻa fai pē ia hotau Saione ni. ʻA e lea kaihoʻatā ʻa e Sīsū pea mo ʻene tangata maʻu koloa. Pehē ʻene tali ke haʻu ko ia ʻa Sīsū, kuo hū mai e kiʻi tamasiʻi. Tangata, mai haku inu. Talaange he tangata, ʻikai. ʻAlu koe ia ʻo kumi atu ki he kaungāʻapi he ʻoku ou tali au kia Sīsū. Toe siʻi ke hoko e houa, ʻoku hoko mai e fineʻeiki. Tangata, mai haku meʻakai. Kātaki, ko ʻeku tali kia Sīsū. Ke takato ʻete ʻunuʻunu atu ki he kaungāʻapi. Talanoa mālie ia. Pea ʻoku ou tui ko e ako ia maʻa kitautolu. Ko fē ko ē ʻene mamahi he kaihaʻa ʻa Sīsū. Pea ne ʻeke ange kia Sīsū, Sīsū, talu ʻeku nofo tali. Talaange ʻe Sīsū, ko au e kiʻi tamasiʻi, pea ko au e fineʻeiki. Ko ʻetau sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ʻa e tokoni. Ko e pole ia maʻa kitautolu kāinga, kau maʻa siʻi fānau Lautohi Faka-Sāpate, ke tau vakai ʻo sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻi ho kaungā lotu, kaungā Lautohi Faka-Sāpate, kaungā ako, mo e kaungā moʻui. Te ke vakavakai pe te ke lava nai ʻo sio ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻEiki he feohi mo e kakai ʻoku nau fiemaʻu ia, pe ke fiemaʻu ʻa e siasi. Ko ʻetau fekau ia he ʻaho ni, Sāpate Fakamē ʻo e taʻu ko eni. Ko e fakalotofoʻou ʻo e fāmili, ke sio ke ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi feohiʻanga ʻo e fāmili, feohiʻanga ʻo e siasi, puleʻanga pea mo e fonua. Sio ange pe te ke lava ʻo ʻiloʻi ʻa e taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e ʻEiki. Ko e ngaahi fakafatongia pē te tau hoko ai ko e kau tauhi sipi lelei kitautolu, ʻetau ʻilo e kakai totonu ke fafanga mo tauhi ʻi he tākanga ʻa e ʻEiki. ʻOfa atu ki he kau Lautohi Faka-Sāpate kotoa pē ʻo e Saione. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku tau ʻamanaki ki he efiafi, toe nounou ange pea vave ange ʻa e polokalama efiafi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ouau mamafa ki he pongipongi ni, ko hono 660 ʻo e himi, 660, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko e matapā ʻo Palataisi, ko e matapā ʻo Palataisi, kuo fakaava ʻe Kalaisi, ko e ʻofa kuo mahua mai ke vete ʻa ia naʻe haʻi. Veesi 2. Ko e taʻataʻa he tohi ia ʻo e fakamolemole hia, ongona hoto laumālie ʻa e nonga mo e tuʻamelie. Veesi 4. Ko e ʻofa ʻi Nautaʻemālau, ʻo feitaulalo kiate au, mo pelu hifo ho loto ʻoʻoku, ʻo fakamālō ʻetau ʻOtu. Veesi Tokolahi. ʻĀngelo mo tafalangi, haʻa tangata, mou foki ʻo fakamālō he ʻOtua. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ai pē ia e fakamatala angatonu ʻo e pongipongi ni ʻi he ouau lotu, malanga fakamē ʻo e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, pea mei Saione, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻo Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. ʻO e fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu e fakamafola ko ia ʻo e pongipongi ni ki ha tapa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei ai, pea mou maʻu ʻa e ui ko ia ʻa ʻetau Letiō 87.5, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻetau peesi Facebook ʻa Broadcom FM 87.5 Broadcasting, pea mei loto Nukuʻalofa ʻi he houa ni. Ko e hokohoko ko ia ʻo e ouau lotu ko ia ʻo e pongipongi ni, nautolu naʻa nau tokoni ki he ouau malanga ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e tangataʻeiki faifekau naʻa ne fakahoko ʻa e ouau malanga ko ia ʻo e pongipongi ni, ko e faifekau pule ia ʻo e vahe kolo, ko e vāhenga Kolomotuʻa, ʻa Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa. Ko e himi ʻuluaki ne meʻa atu ai ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, kae ʻumaʻā foki ʻa Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Ko e lotu taau maʻu, ʻe fakahoko atu ʻe he kalasi nima lotu faka-Sāpate Kolomotuʻa, ʻe Tēvita Toʻa Junior, kae ʻumaʻā foki ʻa Sione Tūkia Motuʻapuaka, ko Siosifa Toli, Sioeli Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa Tevunga Kata. Ko e lotu ʻa e ʻEiki, ʻe fakahoko ia ʻe he siasi, kae ʻumaʻā foki e lotu faka-Sāpate, pea naʻe solo atu ai ʻa Maʻafu Palu. Ko e Saame fakafetaʻi, ne fakahoko atu ʻe he kalasi ono ʻo e lautohi faka-Sāpate Kolomotuʻa. Ne fakahoko atu ia ʻe ʻOfaange Tuʻitavake, kae ʻumaʻā foki ʻa Uinaki Havea, pea mo Erika Tupou. Ko e hiva fakafetaʻi, ko e fakahoko pē ia ʻe he lautohi faka-Sāpate, falelotu senituli mo e siasi Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. Ko e lēsoni ʻuluaki, ne lau atu ia ʻe Florence Nightingale Motuʻa, Mapukava, Heilala Tuʻipulotu, Siosaia Taione, Sepi Filimoehala, Joanne Lile, Lelehua Lavinia, Leini ʻUlakai, Melalina Lavakeiʻaho, Cliftoni Mafileʻo, Sela Maʻu ʻUlakai, Meleane Fakateli, Fiona Veisinia Mapukava, Rodney Pōlelei, Fine Halaufia, Malakai Henry Motuʻapuaka, Sinailupe ʻOtoʻota Fahina V, Latai Tahafe, Nepituno Tuʻipulotu, Terry Faunuku, Sefita Lavakeiʻaho. Ko e fakavaʻa lēsoni, ne nau hivaʻi atu ai ʻa e Let Your Light Shine. Ko e lēsoni ua ne lau atu ia ʻe Primavera Latailakepa, ʻa Pelenaise Loloa, Kalolaine Latuʻila, Keleveni Voni. Ko e lēsoni hono tolu ne lau atu ia ʻe Makalea Koloa, Ladrina Kakala, Losaline Vaʻi, Kaifonua Aleamotuʻa, Nisimoti Tuʻipulotu, Talahiva ʻAhomeʻe, Simulata Mafuleʻo. Ko e tala tuʻutuʻuni ne fakahoko ia ʻe he pule lautohi faka-Sāpate Kolomotuʻa, ʻEnisi Metuipea Maea. Ko e himi hono ua ne lau atu ia ʻe Selieni Faleafa, ʻAmelia Taufa, Uinisi ʻIlolahia, Pinki Kei, Rose ʻAlamoni. Pea fakahoko ai e malanga ko ia pongipongi ni. Ko e himi tuku, ne lau atu ia ʻe Grace Naitoko, Setaita Feiloaki, Lama Manu, Henry Taliai Niumeitolu Junior. Pea mo e kelesi ʻo e pongipongi ni, ʻe he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga kolo, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻEiki Māfimafi, pea mo e hiva Foki Fiefia ki ʻApi ʻa e fānau lautohi faka-Sāpate mo e fasi fakafonua. Ko e polokalama pongipongi ni, mo e fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu ʻa e fakamatala angatonu ʻo e pongipongi ni mei he falelotu senituli ʻo e lotu. Ka tau foki ki he Recline House, hoko atu e toenga ngaahi polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Tufunga ʻa e kau fakafatongia ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻAlekisānita Pita Takafua, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlipate Kisina. Ko au Mesake Fakamokioa, ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.